Ya, se van a probarlo, entonces el dueño va a probar el carrito, el Peugeot, y ya, lo esperamos. Sí, la vuelta sigue. Aquí nomás de semáforo, aquí nomás. Sí. No, dese la vuelta acá en U, y de ahí llega a este semáforo y se va a probar entonces al Peugeot 307. Sí. Vamos a ver, yo no pruebo carros ajenos, ese es el problema. Vamos a ver ahorita. Vamos a hacer una pausa. Ahí va volando. A ver. A ver. Ya, vamos a esperarlo. Vamos a hacer una pausa. En lo que estos celulares, Dios mío. Estas grabaciones son espontáneas en realidad. No preparamos los videos, solamente los tomamos en el momento y ya está llegando. A ver, vamos a ver qué nos dice el propietario, a ver qué cosa, qué novedades hay. A ver, amigo, ¿cómo lo ha notado? Está perfecto, ni hablar. Entonces ya depende de usted que lo lleve a un electricista y le haga ese mantenimiento, maestro. Gracias. Ya, voy a ver, un rato.